ti na molongo ti mbeti ti numéro 5 so ayeke élection présidentielle et législative 2015-2016. Ala hunda mbi titene mbi kiri na ndö ni. Atene nyen laa apassé nyen? Mais e gue na élection so li ti e ayeke 30. Ala hinga so bien. Mbeni président en exercice ayeke na milieu ti e ape. E kue e londo na gigi si e gue. Samba Panza aza candidature lo ape. E kue laa e gue ti tiri. Hein? Mais e gue so mbi tene na ala kue mbi tene. Tongana so mbi sara na ya ti livre ti mbi. Ambeni adiko déjà o. Mbeni élection vraiment propre, démocratique, transparente, ayeke na ya ti RCA so ape. Élection ti toujours ayeke influencé par les présidents de la CEMAC, par la France. CEMAC so et puis na France, ala laa ayeke do ndo ti e. Ala laa ayeke do ndo ti e. Hein? Ala ma, azo so laa ayeke do ndo ti e. Mais gongo na élection so e gue so, e sara élection ni ngbii. Mbeni candidat ni ayeke lo candidat ti a-étranger. So e hinga ni na deuxième tour ayeke Dologuélé. Dologuélé awara nzoni note, lo laa lo sigi premier. Mama, lo laa lo sigi premier d'après résultat so amu. Lo laa lo yeke premier. Deuxième ni ayeke Touadéra. Troisième ni ayeke Kolingba. Mbi pense quatrième ni ayeke Bokassa. Si cinquième ayeke Ziguélé. Kinte, ala so ala sigi uku laa. Mais na ya ti ala uku so, mbi tene ya ti ala, ala so sigi uku so, use laa adoit ti gue na finale. Bon, atanga ni so angba titene e baa comment ti gongo na deuxième tour ni. Mais na élection législative, a annulé ni. Mbi tene na ala lani pourquoi? Parce que l'heure so amu na e résultat ni, e kue e baa, e diko ni e baa ngbii. Affaire so ayeke nzoni ape. Élection législative ayeke Michel Amine laa adominé na premier tour ti élection législative. Nombre ti azo ti lo so agagné, mbi tene lani mbi tene ayeke presque 60. Mais au fait, c'est entre 40 et 50. So ala agagné na premier tour. Premier tour, hein. Déjà, Amine Michel awara kota note awe. Mais mbeto agbu azo so si ala asupporter mbeni candidat oko. Mama, agba a annuler élection ni. Pourquoi annuler présidentielle ape ndali ti nyen? Parce que e sara élection ni na même jour, na ya ti même isoloir. Ato so asara nzoni ape, non. Parce que na l'heure so ala commencé ti sara dépouillement ngbii tout abaa, Amine Michel ayeke na avance ngangu. Tongana e ga ti gue na deuxième tour, nombre lo ayeke augmenter. Fade lo laa lo yeke contrôler ande Assemblée nationale. Akota zo ti li ni so, aZiguélé o, aDologuélé so, ala échoué na ya ti province ti ala. Ala échoué na premier tour. Donc influence ayeke ge, aga annuler ni. Et puis asara tout, a empêcher Bozizé titene lo za candidature lo. Parce que ala ye titene lo ga président lani encore ape. Louis Michel aga lani na Bangui ge, atene ne comptez plus sur Bozizé. Louis Michel, j'étais là quand on formait le gouvernement ti transition ti Djotodia. J'étais dans la salle, je représentais le KNK. Mbi, Baron, Lenga, Gonda, Madame Aoudou-Pako, Tiangaye, on était là. Ketiki Kwamba. Louis Michel aga tene atene, attention, il faut E girisa Bozizé. Et donc, na élection ti 2015 so, a invalider dossier ti Bozizé awe. A invalider dossier ti Amina awe. Donc, lege ayeke yamba fadeso titene Dologuélé laa agagné. Azi lege boulevard na Dologuélé. Parce que Dologuélé lo ga 17 ans après forfait ti lo, zo ahinga lo ape. Azo so avoté Dologuélé mingi, âge ti ala a commencé na 18 ans jusqu'à na 30 ans. Kota, kota, kota électeur ti lo laa. Parce que l'heure so lo yeke sara kua ti mbana lani so lo premier ministre, ade ti du ala so ape. Ambeni ayeke na 3 ans, 4 ans, le plus vieux adoit ti wara gi 10 ans. Donc, ala hinga tënë na ndö ni ape. Na deuxième tour laa, e sigi na nda ti tënë so si e descendre lo. Ala ma. Mais e sigi na nda ti tënë so e descendre lo ndali ti nyen? Parce que a iri zo oko oko acandidat ni so na Union européenne ti gue tene atene e voté gi lo Dologuélé. Azo ni kue e voté gi lo. Si e hinga tene non, mais comment? Mais pourquoi ala ayeke influencer e? E ngba e qualifier Dologuélé comme candidat ti a-étranger. Si e mu poko ti Touadéra. E mu voix ti e na lo. E sara campagne ti e na lo. Tanga ti arakata ti nginza so angba na e so, e aider lo na ni titene si lo gagner élection so. Mais tongana Amina ayeke, lo yeke sigi premier, peut-être lo Dologuélé ni ayeke sigi deuxième, ka Touadéra ayeke gagner ape. Ou peut-être lo sigi premier et Amine, Touadéra deuxième et Dologuélé troisième, on ne sait pas. Parce que so gi Nzapa oko la hinga. Mais après analyse ti so e sara, so mbi yeke témoin oculaire mbi sara, premier ni ayeke Désiré Kolingba. Na élection so e gue so, Désiré Kolingba laa asigi premier. Deuxième ni ayeke Touadéra. Tanga ni so abaa ala ayeke tongaso. Mama, si tongana fade aza, Samba-Panza atéléphoné na Kabila titene atene il faut lo annuler, lo interdire na aressortissant centrafricain titene ala sara vote kâ. Si tongana lo interdire so ape, peut-être Désiré Kolingba ayeke gagner élection na premier tour. C'était ça, hein. Parce que mingi ti azo so ayeke pour lo, parce que élection aussi aye ti famille. Mingi ala fâ ngu na zongo. Mingi ala fâ ngu, ala hon jusqu'à na mbage ti Gemena na kâ. Hein? Baa affaire so ayeke tongaso. Mais l'heure so ade résultat ni, au moins 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 candidats. Hein? Même 28. Ala hunda atene il faut annuler ni. Ala yeke contre Dologuélé, ala yeke contre Touadéra. Surtout mingi contre Touadéra atene non, non, non. Ayeke lo, iri lo ayeke zo wa? Meckassoua laa si lo sara réunion ni na Ledger Plaza kâ, lo na atanga ti acandidat ni tout. Hein? Zo kue ayeke daa, porte-parole ti réunion ni so ayeke Kapou. Hein? Même Koyassoum Doumta so ayeke candidat ape, lo kue lo gue na réunion ni. Hein? Allez. Ala ye ti influencer titene a annuler aussi élection présidentielle ni. Hein? Mais Union européenne na azo ti bendo ti gigi a iri azo ti Cour constitutionnelle atene non. Ala yeke na droit ti annuler législative ape, parce que ça coûte cher. Hein? Comme ala mu décision annuler, annuler, mais agboto mê ti ala ngangu. Hein? Atene requête titene a annuler présidentielle so, jamais. Tongana a annuler présidentielle, transition akiri a continuer parce que nginza titene a payer encore ayeke ape. Ni laa si aza e gue awe. Ngonzo agbo Kolingba, ngonzo agbo atanga ti acandidat ni so. Hein? Jusqu'à mbi li na milieu ti ala, angba kete e na ala e tiri awe. Mbi expliquer na ala, est-ce que tënë so mbi tene so ayeke mvene ape? Si après e bongbi tere ti e kue e ma tere awe, e tene bon, comme awande ni atene amu gi kodro ni na zo ti ala so ayeke zo ti wande, bon, e yeke mu zo so si a aider Bozizé lani titene kodro aga nzoni, si aSeleka aga tumba lo so. Ni laa si e gue ngbii si na deuxième tour avoté Touadéra haut la main. C'est ça. Il faut li ti ala agirisa daa ape. Samba-Panza laa akanga lege na François Bozizé. Lo gue na radio lo tene atene, François Bozizé, si tu viens, tu rentres en Centrafrique, je vais t'arrêter. Hein? Est-ce que ala ma so awe? Hein? Voilà. Baa tënë so mbi peut ti tene na ala na ndö ti élection ti 2015-2016. Fadeso dernier ni so ayeke élection ti président ti assemblée. Président ti assemblée ayeke zo wa? Ayeke Meckassoua lani awe. Est-ce que a élire lo na lege ni? Est-ce que ayeke taa vraie élection ti lo? Hein? Parce que tongana Touadéra aga président, Touadéra ado tere ti lo, a nommé premier ministre ti lo. Lo ku ti baa, comment, lo ku ti baa formation na niveau ti assemblée ape. Ti baa wala assemblée ni ka so ayeke tono nyen, majorité ni ayeke tono nyen, lo ku ti lo ti baa ape. Lo do ti lo tere ti lo yo, lo nommé ti lo sara ndi premier ministre awe. Parce que constitution ni laa a autorisé lo. Hein? Azo so tene ala sara, ahinga mbeti mingi so, asara constitution, amu pouvoir kue na président. Ayeke régime présidentiel, ayeke régime parlementaire ape. Ambeni zo atene, oh, ala hinga mbeti, oh, lo gue lo mu premier ministre, pourquoi? Mais lo diko constitution laa lo mu premier ministre, parce que na ya ti constitution atene zo so ayeke majorité na assemblée laa si aga premier ministre ape. Bon, lo mu premier ministre awe. Ah. Mbi Ngouandjika, mbi gue mbi baa lo mbi tene non. Monsieur le Président, mo do tere mo, mo mu premier ministre awe. Mo yeke chrétien, mo hinga crise so asigi so. Ague mbi aga tongana crise ti achrétien na amusulman. Mo ga mo yeke chrétien. Mo laa mo yeke président. Mo gue mu directeur de campagne ti mo so ayeke encore chrétien. Bon, Assemblée nationale ni fade e sara tongana nyen? Il faut e gi mbeni musulman so quand même amusulman hinga lo mingi bien, e za lo kâ titene quand même équilibre ayeke. Mais tënë so mbi yeke tene na ala laso so ayeke ngangu tënë. Dologuélé aye ti ga président ti assemblée. Ziguélé aye ti ga président ti assemblée. So ayeke droit ti ala. Gba ti ala, Béatrice Epaille aye ti ga président ti assemblée. Azo so tout aye ti ga. Mais mbi so si ala baa mbi atene mbi o, Ngouandjika, mbi yeke zo ti fou, mbi yeke griot, mbi yeke teka mo tege so. Zo wa laa ala ga ala baa lo zo wa? Hein? Ziguélé atokua émissaire, Guéla, paix à son âme. Ziguélé, mo yeke ma mbi bien, amolenge ti mo kue ayeke ma mbi. Atene mo ga mo baa mbi, il faut mo sara kue titene mbi Ngouandjika, mbi baa na Touadéra titene lo tene tënë na adéputé so ayeke na poko ti lo, amu ni ni ga président. Mbi tene, oh, Guéla, tënë so mo tene so, mo hinga ape, Ziguélé laa atokua mo ape. Mais mbi besoin ti hinga. Mbi gue na da ti Ziguélé. Mbi gue wara lo kâ, lo ye poko ni atene oui, ni laa ni tokua Guéla. Mbi tene bon, monsieur Ziguélé, buba tënë awu na iri ti mo mingi atene mo laa mo ga na aSeleka. Mais mbi gue titene mbi sonder azo ni oko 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 ti baa comment e peut ti sara. Wala mo peut ti za candidature mo oui ou non. Mu na mbi une semaine. Parce que tractation ni aninga. Mbi kiri mbi gue na Ziguélé mbi tene lo, ah, pardon mon frère. Pardon vice-doyen, parce que lo iri mbi doyen, mbi laa mbi yeke doyen ti aprésidentiable ni. Mbi tene ah vice-doyen, mo peut ape. Il faut mo gue mo za candidature mo ape. Atene ndali ti nyen? Mbi tene non, ayeke mo ape. Mbi pense ayeke Meckassoua laa ayeke ga président. Ziguélé a iri wali ti lo. Ziguélé te effondré, atene aye, mais ni yeke tene na abase tongana nyen? Comment ni so ni yeke grand appui, tout, tout. Ça va se passer comment? Mbi tene non, mo kanga be ti mo, ça fait rien. Mais ayeke du ande mo ape, ayeke ngangu. On se dit au revoir. Mbi ga, e gue na li ti kuâ, na anniversaire ti kuâ ti Patassé. Amolenge ti lo a invité mbi. Hein? Parce que non seulement mbi na ala e yeke na famille. Mbi na Patassé yeke famille. Parce que ata ti Patassé ayeke ata ti mbi. Molenge ti mbi ti koli, hein? So mbi laa mbi du lo, molenge ti mbi ti koli. Amu mbeni ata ti Patassé si adu premier ata ti mbi na mbi. Donc a invité mbi na place ti cérémonie ti anniversaire ti kuâ ti Patassé. Mbi gue mbi si ga so, Béatrice Epaille a approché mbi, atene mbi oh, ah, mbi oh, il faut mbi baa Touadéra titene tongana ambeni azo ayeke so, ayeke na ya ti mbage ti lo, ti adéputé ni, mbi tene na ala titene avoté ni, parce que déjà lo yeke koli, premier ministre akoli, il faut quand même ahonorer awali. Béatrice angangu wali mingi, ayeke wali so mbi respecté lo. E na lo e sara école jusqu'à la terminale, e wara bac oko. E li na ya ti gouvernement. Sara kua place oko. Ngangu wali, zo ti ngangu mbeti. Mama, mbi tene bon, ma sœur, je vais tenter. Hein? Mais tongana mbi si na yanga daa, ambassadeur ti France aga na yanga da ti mbi Ngouandjika. Da ti mbi Ngouandjika so na Boy-Rabe, atene amunzu asabe so. Ambassadeur ti France aga. Mbi tene ah, tene monsieur l'ambassadeur. Lo ga lo duti. Mbi mu dame-jeanne ti vin Nabao. Nabao, hein, ti créer na ndö ni so. Mbi laa mbi yeke importer, mbi yeke vo mbeni na mbage ti asokua na nyen so, ti aportugais. Mbi yeke ka ye ti mbi yeke yeke, mbi yeke wara nginza ni. Gba ti azo na ya ti Boy-Rabe, ya ti ville so avo Nabao gi ndö ti Ngouandjika. Hein? Munzu so anyon Nabao hirihiri, mbi tene lo, lo ga ndali ti atene non. Ni ga ti baa mbi tënë ti Béatrice Epaille. Mais mbi yeke zo wa si azo so kue aga ti baa gi mbi so? Laso laa si ala tene mbi te ga mo tege, laso ala tene mbi griot. Lo ga lo baa mbi, lo tene mbi, mbi tene lo non, monsieur l'ambassadeur, tënë ayeke ape. Lo félicité mbi, atene mbi oh, tënë ti mbi so mbi tene lani na le ti ni vinga so mbi koli. Mbi yeke koli, abesoin amara ti azo tongana mbi so na ya ti république titene kodro achangé. Na ya ti mbi kâ mbi tene oh, ça gi atënë ti barbe laa, mbi alingbi mo, alingbi mo mo. Lo gue. Est-ce que asara 1 heure du temps? Asara 1 heure du temps ape. Ambassadeur, représentant ti CEEAC, lo laa lo ngba na Bangui ge so. Afacilitateur so. Lo ga rrrr. Azenge, allez, voiture bata pavillon ti la France ahon awe, ti so asi. Bale ti adiplomate. Na ya ti palais ti mbi so na Boy-Rabe so. Mbi tene nyen, monsieur l'ambassadeur? Atene non, ni ga ti baa mo. Mbi ti ndali ti nyen? Duti ma, lo duti ndö ti angende ti mbi ti gbia so, lo duti daa, lo baa ndo, lo baa ndo, atene ah, mais tu es bien ici, hein. Ah, ça va, hein. Hein? Lo duti so. Mbi mu Nabao. Fade lo yeke gue na tanga ti dame-jeanne ni. Lo baa gi Nabao so, lo pensé na ababa lo atene oh, mais mara ti vin so giriri, gi ababa ti lo, akota zo laa giriri ayeke. Mbi tene Nabao laa. Hein? Mbi mu même dame-jeanne ni na Gré la Poko. Mbi mu même dame-jeanne ni na babâ ti Gré la Poko. Ngbele gendarme so babâ ti mbi laa. Parce que Nabao so zo kirikiri laa anyon ape. Ambassadeur so anyon Nabao so mbi, lo gue na tanga ti dame-jeanne ni. Mbi tene lo, lo ga ndali ti baba. Atene mbi oh, ni ga ndali ti Béatrice Epaille. Mo baa, angangu zo. Awa, mbi tene bon, y a pas de problème. Mbi sara enquête, mbi sara enquête, mbi sara enquête, mbi so ah ah. Fadeso mbi gue na poko ti Meckassoua. Sans que président tokua mbi, hein. Devant ti Nzapa, Meckassoua apeut ti tene atémoigner ge. Mbi gue mbi wara Meckassoua na bureau lo kâ. Lo laa lo iri mbi, hein. Mbi gue gongo ape, lo iri mbi na téléphone. Mbi gue na poko Meckassoua kâ na place ti Chemin de l'Espérance. Oh, comment ça va? Allez, lo tumba zo kue. Mbi baa lo atene tongana nyen? Mbi laa mbi tene tënë na lo kozo, après mbi tene lo, tu as 60% de chance d'être président de l'Assemblée nationale. Ah, lo gbo mbi awe. Atene si mbi tene tënë so, c'est bon. Ah. Mbi laa mbi ga, mbi tene tënë na président. Mbi tene président o, mo girisa amusulman ape. Mo girisa amusulman ape, président. Mo gue lani na mosquée, tënë ti ala mo tene na amusulman. Hein? Laso mbi yeke tene na deuxième tour. Tënë ti ala mo gue mo tene na amusulman na ya ti mosquée. Zo oko ahinga ape. Mbi yeke sigi na secret ti président, tënë so lo tene na ya ti mosquée. Lo tene imam, Lo tene ala ita ti ni amusulman, tongana ni Touadéra so, ni yeke contre amusulman, ni sara sioni na amusulman, Nzapa so ayeke Nzapa ti yayu asara si ni ga président ape. Gi tënë so président Touadéra atene na amusulman laa. Imam, mo ga mo contredire mbi. Tënë so président atene na amusulman laa. Lo sigi lo hon. Mais président, mo peut ti tene mo za amusulman na assemblée. Tongana mo za amusulman na assemblée ape, tënë so mo tene na ala lani na ya ti mosquée kâ so, ayeke tënë ti wataka, tënë ti électoral wala tënë ti nyen? 3000 personnes déjà, e hon 3000 awe. Tënë ti nyen? Mbi baa président, mbi tene président o, iri ita ti mo, mo tene na lo, mo tene mo yeke aider lo. Tënë so mbi tene so, 22 heures, mbi na président use na ya ti gbagba ti lo. 22 heures. Iri ita ti mo, atene non. Mais ni iri ita ti ni tongana nyen? Mo hinga téléphone ti azo so aza zo na écoute mbi, ni peut ti iri lo ape. Mbi tene mu téléphone ti mbi. Mo iri lo ni. Atene ka mo former numéro ni. Mbi former numéro ti meka so awu. Meka so amu ti lo tene, lo ka tene. Mbi za haut-parleur awe. Lo tene, monsieur le ministre Ngouandjika, c'est comment? Président répondre lo tene, baa ni Touadéra laa. Oh, mes respects, monsieur le président, mais c'est comment? Non. Bon, Ngouandjika aga atene mbeni tënë na ni ge. Bon, mais d'accord. Bon courage. Alors, grâce na Zingas, grâce na mbi, meka so a iri adéputé tout na kota restaurant L'Équateur. A iri mbi, mbi laa mbi gue mbi mu tënë, mbi tene na ala, mbi tene adéputé o, tongana ala baa mbi so, ala baa Touadéra awe. Touadéra laa amu yanga na mbi, atene mbi ga mbi tene na ala, ala mu poko ti lo titene e leke kodro. Mama. Si nga lo mu atene mo hinga meka so ayeke mbeni escroc international. Meka so mo ga mo handa ala, mo tene na ala fade mo ke vo na ala zo oko oko camion, tongana ala voté ni awe, fade ni mu na ala clé ti 4x4 oko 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 oko. Zingas kue deuxième truand international. Atene aveste o, anyen tout tout tout. Na yanga ti ndapre, lo meka so alors kiri lo sara mbeni kete, bon, so mbi gue daa ape. Lo doit ti sara mbeni kete réception titene azo ni ague anyon café, atei, encore aleke ya ti cerveau ti ala, acorrompre ala kekete, parce que quand même, ye so il faut mo na mbeni kete rakata ti mo. Mbeni biscuit, biscuit. Mo na mbeni biscuit. C'est comme ça que ala gue na Assemblée nationale, ague anommé meka so. Hein? Il y avait un bon terme. Hein? Na kua ti anniversaire ti kua ti Boganda. Hein? Hein? Meka so aga na ndo ti président. Mbi kue mbi gi daa. Mbi gue mbi gbo maboko ti ala use tout, mbi gbo maboko meka so, mbi gbo maboko ti Touadéra. Mbi tene, mais comment vous deux là? Hein? Pourquoi ala ye tere ape? Hein? Ala kue ayeke na lycée des Rapides. Ala ga président, ala doit ti honorer lycée des Rapides. Hein? Deux élèves du lycée des Rapides sont devenus président et président de l'Assemblée. Hein? Mais so mara ti kua ti buba ti ala, ala sara laa ala zo so. Meka so adoit ti témoigner mbi. Lo laa lo yeke ma mbi so. Hein? Mbi mu na ala conseil, mbi tene non, ala sara so ape. Bon, soit. Baa, ye so apassé na élection ti 2016, 2015 na 2016 laa. Ngonzo agbo be ti ita ti mbi, neveu ti mbi, parce que e na Kolingba e yeke famille. Famille ti ni na lo akete famille ape, famille ti mene. Hein? Mais mbi ge, mbi besoin baa lege famille ape. Tongana mo sara lege ni ape, mbi tene ti mbi. Hein? Il faut mo na Zingas, ala sara tout, ala wara 20 millions. Wara 20 millions, ague amu na Ducé, ayeke nginza ti gbiki ti lo laa. Tongana ala mu nginza so na lo awe, ala tete na mbi, mbi kiri mbi ga mbi tete ni, titene apeuple amu na ala quand même mbeni kete considération. Tënë so mbi tene so ayeke tënë ti ngia ape. Ala mu nginza ti Ducé amu na lo. Ducé awara sioni malade, ngangu mingi, lo kpingba ni ngbii si lo sigi na ya ni. Hein? Mo ma, wa malade ti diabète laa. Asara Ducé. Ague na lo ngangu, ague na lo ngangu. Mais nginza ti lo ayeke na maboko ti ala. Ala mu 20 millions ti lo, amu na lo, be ti lo ade. Et puis tënë so azi na li ti ala. Mbi bara ala kue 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 kue. Fade mercredi wala samedi ti poko, mbi yeke tene na ala tënë ti pétrole ti kodro ti e. Pétrole laa ayeke na ndo wa? Mbi tene na ala tënë ti uranium. Uranium laa ayeke na ndo wa? Mbi tene na ala tënë ti cimenterie na bus Sonatu so. Ndani ayeke nyen? Est-ce que e yeke na cimenterie? Est-ce que usine so vraie usine laa? Mbi hinga tënë ni ngangu mingi. Parce que e discuter na ndö ti tënë ni na conseil des ministres. Bon ni ayeke ngangu. Na abon so kue si Touadéra akite lani so na ye ti PPT so, bon ti Taïwan ni angba. Actuellement bon so ti Taïwan so angba li ti e so amultiplier ngbii. ATaïwanais amu a-avocat américain. Ala gi manière titene abloquer acompte ti e na nyen ndali ti nginza ti ala so. So ayeke mbeni information laa mbi mu na ala so. E ngba ti pika li ti e titene bon so Kolingba, Grand K na afamille ti lo, ala mu lani si ala te ngbii asara na ngia so. Baa, e ngba titene e baa pasi tënë ti bon so na ya ti cadre ti continuité de l'État. Mbi mu na ala merci, mbi bara ala kue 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 kue. Ala lango nzoni, fade e wara tere na mercredi ti poko. Mbi aussi mbi mu merci na ala so a-étudiant ti mbi so ala ga ge. Mbi bara ala, ala gue alango nzoni, e wara tere na mercredi ti poko. Au revoir. Ala tokua na mbi cœur, ala tokua na mbi cœur. Ala tokua na mbi cœur, merci. Merci, merci, merci beaucoup. Merci, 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 merci. Le public est là, le public est là, le public est là, le public est là, les élèves, vos élèves. Voilà. À vos collègues. Amen, Sister Angola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit.